A kan rem piaktu kan pai hna nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cawn lo bang khi kan van rem khawh kha cu amak taktak si, khuaruahhar bak si. Pathian nih cuah in pe chin ko hna seh. Hi tuzaan hi kan zapi te ruahṭi dingin Pathian kan van i thimmi bulletin ah kan van ṭialmi kha van si le nan van rel pah cio cang hna dek maw? Ka van rel ṭhan lai i nan Bible ca khan kanmi cu van van rel pah cio la ti. Ezekiel dal 30 dal thumnak caang khatnak in caang riatnak ka van rel hmasa lai. Bawipa kut cu ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi i ruh in a khatmi nelrawn pakhat ah a ka chiah. An lakah cun a kenkip ah a ka chawhter i an dihlak in ka pal dih hna. Nelrawn cu a khah in an khat i rel cawk lo an si i an ro ngaingai. A ka thawh i mipa, hi ruh hi an nung kho ṭhan hnga maw tiah a ka ti. Kei nih ka leh i nangmah lawnglawng nih na hngalh Bawipa, Bawipa Pathian tiah ka ti. Cun a ka thawh i hi ruh ro hi bia chim hna law, maw ruh ro hna, Bawipa bia hi thei tuah u ti hna a ka ti. Caang nganak. Mah hihi Bawipa Pathian nih hi ruh ro hna sinah a chimmi bia cu a si. Nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Nan cungah thahri ka ṭem chih hna lai i tit kha kan pek ṭhan hna lai i cuar in kan khuh hna lai i nan cungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai, a ti. A ka fial bantukin bia cu ka chim. Bia a ka fial bantukin biachim cu kaa thawk i ka chim lengmang lioah cun thawng a hung um i ruh cu an hun i fonh. Ka zoh ko lio hna ahcun an cungah thahri kha an hung, an hung um i tit nih khan a hun khuh hna i cuar nih khan a hun zual hna. Sihmanhsehlaw an chungah thaw a um lo. A tanglei kha cu mah te kha si sehlaw. Cun Johan dal, dal ruknak caang 60 le caang thumnak Johan dal ruk caang 60 le caang thumnak Jesuh nih nannih kan chimhmi hna bia hi thlarau le nunnak an si tiah a ti. Jesuh nih nannih kan chimhmi hna bia hi thlarau le nunnak an si tiah a ti. Cun Peter cakuat pakhatnak dal khatnak caang 20 le caang thum Pathian bia a nungmi le zungzal i a hmunmi thawngin hrintharmi nan si cang. Thi a thiammi nulepa fa si ti loin thi a thiam lomi pa fa nan si cang tiah a ti. Pathian bia a nungmi le zungzal in a hmunmi thawngin hrintharmi nan si cang. Thi a thiammi nulepa fa si loin thi a thiam lomi pa fa nan si cang tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Kei tuzaan hi Biakam Hlun chung i Ezekiel dal 30 le dal sarihnak kha tuzaan ah hin von i ruahṭi ding in timhtuahnak ka van ngei i caan tawite chungah chim khawh ka van zuam lai i kan pumhruai thil chim bantukin nan thinlung tak tein ngaih khawh le thazaang lak khawh zuam ning ka zun ah hin ka van sawm hmaisa hna i Ezekiel hi a cauk kan rel tikah a tuanbia kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun tlangbawi zong a si i cun prophet zong a simi pa a si ti kha hi ah hin kan hmuh khawh i cucaah cun tuchan zong nih kan chim si ahcun pastor le evangelist a si ti ti khawh a si. I prophet zong si tlangbawi zong si tikah kanmah chan holh kan chim si ahcun tuchan ka sining holh kan chim si ahcun pastor evangelist zong si tiah kan ti khawhmi si i Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih hin BC 597 lio ah hin Judah mi minung thonghra hi Babylon ah sal ah a rak hruai hna i cu chungah cun a rak tel vemi a rak kal a rak kal a rak a rak tel vemi pa rak si. Tlangval deuhdeuh mi ṭhawng deuhdeuh paoh kha rak sawm a rak rak thim hna rak kalpi hna mi chungah a rak tel ve mi si i cucaah cun BC 586 lio i a donghnak Judah mi hna sal i an tan hlan ah khan hika hin Ezekiel zong hi a rak phan cang tiah a tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si i cucaah cun Pathian nih a auh i bia a ruah hi BC 593 hrawng a si lai tiah Baibal thiamsang pawl nih an timi pa a si. I saltang profet ti zongah an ti i sal a tannak hmun in Babylon ram in a ṭialmi cauk a si i Israel mi hna an tuanbia kan zoh tikah tlangbawi rian hi kum 30 an si ah an ṭuan an ṭuan tawn ti si. Kum 30 an si in tlangbawi rian hi an thawkter tawn hna ti si i Ezekiel zong hi sal a va tannak i kum 30 si ah tlangbawi rian hi a ṭuan i cu tlangbawi rian a ṭuan lio ahcun Pathian nih profet ah ṭuan dingin profet tlangbawi rian tu ṭuan loin profet tu ṭuan dingin a rak auhmi pa a si ti kha ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi si. Hika zawn ah hin hong fiang ngaimi cu kan zapi te kan theih bantukin tlangbawi kan timi cu mi zapi nih upatmi an si, raithawitu an si i Pathian le minung karlak ah pehtlaihnak tuahtu an si tikah khin hopoh zong nih khin upatmi dawtmi an si i a rian zong hi rian fawi ngai si tiah ti khawhmi khi si. Sihmanhsehlaw cu a ṭuan cuahmah lio cun Pathian nih profet profet in na ṭuan lai, kan keimah nih ka chimmi bia hi na chim hna lai tiah a ti tikah cu profet ṭuan ding ahcun tlangbawi rian vialte kha kaltak i profet a ṭuanmi si tikah ka hmuh khawhmi si. Kan zapi te kan theih bantukin profet rianṭuan cu a har taktakmi a si. Ṭih a nungmi zong a si, mi nih an huatmi hna, an rem lomi hna zong a si. A cheukhat lam cu a thah zong an rak thahmi hna tampi an um kho mu. Profet an ṭuan ruangah. Na sihmanhsehlaw tlangbawi rian kha kaltak in Pathian nawl a ngai i Pathian auhnak a theih tikah cun kha ṭih a nungmi mi mi nih an huatmi mi nih an rem lomi rian kha ṭuan dingah i thaw i profet a ṭuan ti kha ka zongah hin kan hmuh khawhmi kha si. Cu nih a kan cawnpiakmi cu Pathian rianṭuannak kan timi Pathian auhnak kan thei kan ti Pathian rian kan ṭuan kan ti cun khat lei ah Khrihfabu chungah kan i pumpe rian kan ṭuan kan ti tikah hin kanmah serem ning si loin Pathian duh ning in Pathian nih a kan fial ning in Pathian fialnak hmun ah Pathian nih a kan chiahnak hmun ah a ṭuan ding kan si zia ka ah hin hi Ezekiel a nunnak chungah hin kan hmuh khawhmi si. Voi tampi ah cu Khrihfabu zongah i minung kan si caah Khrihfabu i pastor hna le Khrihfa upa le church chairman le secretary le ti bantuk officer pawl lawng khi Pathian rianṭuantu si ti bantuk in kan ruah tawn i Khrihfabu chung kanmah le kan si khawh tawk cio in kan rak tuah khawhmi rian tampi um cio i amah Pathian sunparnak ca si ti khi kan philh kan philh caan khi um tawn. Church chairman ṭuan lawng hna khi i cu i Khrihfa upa sawh ṭuan hna duh lomi tu hna kanmah Laimi sining ah hlan deuh ah kan rak um tawn i tu ahcun um tuk ti lo tiah ka ruah. Pathian nih a kan fialnak hmun, Pathian nih a kan chiahnak hmun te kanmah le kan si khawh tawk cio tein Pathian rian caah aa tum ve ding kan sinak hai zawn ah hin Ezekiel tuanbia kan relmi chungah kan van hmuh khawhmi si ti ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi si i kha ṭha te kan rel si ahcun hika hin Bible thiamsang pawl an timi cu minung timi biafang hi voi sawm le voi riat reng lo hman ti si i Cu ni cu ahcun Ezekiel nih a langhter duhmi cu cu minung cu a derthawmmi, a thi kho a thi khomi, a biapi tuk lomi a si i minung derthawmnak kha a hei a hei langhter i cu nih a hei langhter duhmi cu kha minung derthawmnak pinah khan Pathian ṭhawnnak, Pathian thil ti khawhnak, Pathian lianngannak ai phuang tawn ti kha langhter duhmi kha si. Minung va timi a langhtermi voi sung voi sarih hrawng a langhtermi ah khan kha minung kha a derthawmmi, a chambaumi, tlamtling lomi tiah a langhter. Sihmanhsehlaw cu nih hei langhter duhmi cu kha minung a derthawmmi, a thi khomi, a tlamtling lomi pinah khan Pathian ṭhawnnak, Pathian thil ti khawhnak ai phuang tawn ti kha ka zawn ah hin Ezekiel a tuanbia chungah a biahmaiṭhi bantukin kan hmuhmi kha van langhter ka van duhmi kha si. Le tuzaan i kan zoh hnga dingmi hi dal 20, dal 30 le dal sarihnak kha si i Israel miphun a sersiam ṭhannak hna le a funtom ṭhannak hna kong kha tuzaan ah hin van i ruat hna usih ti kha ka hin ka van langhter duhmi si i biakam thar deuh lawng hi kan van rel tawn kan van kan van chim deuh tawn tikah hi cu biakam hlun chung hin thazaang van la usih ti ka van duh ca khan hi zong ka van i thimmi si i zan caan si caan zong tampi kan neih lo caah tawinak tein chim khawh ka van i zuam lai i hika kan relmi ah khan dal 30 le dal sarihnak caang khat in caang thum tiang chung kan van zoh si ahcun zeidah a hmuh khawh kan ti si ahcun sualnak ruangah kan thi kan thi i sualnak hi ruro bantukin a kan a kan canter khotu sualnak nih minung hi a nung komi minung hmanh hi ruro bantukin a kan a kan canter khawh Phundang ka chim si ahcun sualnak ruangah minung hi Pathian hmaika ah mithi bantuk ah a kan sualnak nih hin Pathian hmaika ah mithi bantuk ruh bantuk ah a kan canter khawh ti khi ka hna hin Ezekiel nih pakhatnak ah langhter duhmi si ti kha a pakhat ka han van langhter ka duhmi si i sualnak ruangah kan thi i ruhro bantuk kan si ti kha a langhter duhmi si i cucu Thlarau in caang khatnak caang thumnak ah khan thlarau in a ka kalpi i ruhro in a khatmi nelrawn pakhat ah a ka chiah. Nelrawn cu a khah in an khat i rel cawk lo rel cawk lo in an ro rel cawk lo an si i an ro ngaingai tiah a ti. Le Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Ruak ruak timi le minung kan ruak hi le ruh ruh timi hi a biapi tuk ah an chiahmi si i an thi tikah khan a si khawh chung in ṭha tein kha ruak kha i vui ding ṭha tein i fimtawl ding ti kha an timi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih an vairam an rak tah lio zongah kan rak chim kan rak chim lengmang tawnmi kha anmah ruang phung ah cun kha vairam cungah khan thlai beh i kha khan langta le sachia nih khan ei beh i khan a vai vuan dingmi kha vaivuan hna seh tiah rak timi rak si ko sihmanhsehlaw Judah mi nih cun kha ruak kha fim hrimhrim ding timi nawlbia nawlphung an rak neih caah khan Rom cozah nih kha an nawl an nawl an phung kha a zulh piak hna tikah anmah Judah mi vailam tahmi hna kha cu ruak vuinak nawl an pek hna tiah kan rak ti lengmang mi kha rak si. Cun Jesuh Khrih zong kha ṭha tein a ruak an vui tiah kan rak ti lengmang mi kha rak si i chim duhmi cu ruak hi ṭha tein i vui ding cun ruh hrim hi rak langhter lo ding ti kha an rak timi kha rak si. Ruak hi ti ruak ningcang lo i chia le cun a bik in ruhro i hmuh hrim a thimi ruhro hmuh hrim hi chiatser bantuk i an rak ruahmi kha rak si. Le sihmanhsehlaw cu ahcun ruhro tampi ka hmuh tiah a ti tikah khin Ezekiel nih a langhter duhmi cu Judah mi hna nih hin Pathian nawl an ngaih lo ruangah sal an tannak i harsatnak an tonmi vialte kha a langhter duhmi kha si. Pathian nawl an ngaih lo ruangah sualnak ruangah Pathian he an i ṭhen i Pathian nawl ngaih lo ruangah Pathian nih dan, dan a tat hna i ramdang mi hna sinah miphun dang hna sinah sal sal an tannak kha kha hmanthlak a langhter duhmi kha si. Ka chim duhmi cu Pathian nawl nan ngaih lo ruangah atu bantukin saltannak chungin nan phak hi si i cu saltannak i nan phakmi ding dirhmun hi Pathian mithmuh ahcun ruhro bantuk an si tiah a timi hna kha si. Zeitluk in dah Pathian mithmuh ah fihnung nan si i cun thlarau mit in zoh ah zeitluk in dah fihnung mi nan si ti kha ka zawn ah hin a langhter duhmi kha si. Sualnak ruangah Pathian le minung kan i ṭhen a si i cu minung cu amah Pathian mui keng in sermi Pathian sunparnak ai hrawm ve dingmi a si komi kha sualnak ruangah Pathian he an i ṭhen i Pathian sunparnak langhtertu si loin ruhro bantukin ningcang mualphonak a kengmi a si ti kha ka zong ah hin langhter duhmi kha a si. Sernak tuanbia kan zoh tik zongah Pathian nih amah mui keng in a sermi Adam, Pathian nih amah mui keng in a sermi hna Evi le Adam zong kha Pathian in hmunkhat te ah an tlongleng ṭian an ṭhu dir ṭi i Eden dum ah khan khati khan hmunkhat te ah an tlongleng ṭi a ṭhu dir ṭimi Pathian he naihniam tein a ummi an si ko nain Satan nih a tukforh hna i anmah a sertu hna, nunnak thaw a hawmtu hna, nunnak thaw a petu hna Pathian bia tu kha ngai loin zum loin Satan nih a hlennak hna bia tu kha an zumh i Pathian nih tuah hlah u tiah a timi hna nan ei nan ei lai lo tiah a timi hna kha an ei tikah cun sualnak kha an tuah i sualnak kha an buar i Pathian he an i ṭhen i Pathian nih Eden dum in a ṭhawl hna a chuah hna ti kha ka hin kan hmuh khawhmi si. Cu nih langhter duhmi cu khat le kam kan chim si ahcun Pathian he an i ṭhen Eden dum in a chuahter hna tiah kan ti tikah khan phundang kan chim si ahcun Evi le Adam kha kha ni thawk khan Pathian thinlung ah cun an thi cang ti kha langhter duhmi kha si. Pathian thinlung ah cun mithi bantuk, miruak bantuk, ruhro bantuk an si ti kha a hin a langhter duhmi kha si. Cucu sualnak ruangah minung nih kan huahmi sualnak ruangah minung nih kan tonmi si ti kha ka hin van langhter ka duhmi kha si. Dawtmi u le nau hna, kan nunnak ah hin van i check cio hmanh hna usih law mu nifatin kan nunnak ah hin zumtu kan si, Khrihfa kan si, Pathian Pathian zummi kan si, phundang kan chim si ahcun a piangtharmi kan si, kan hrin ṭhan tiah kan ti lengmang ko nain kan kaa zong kan chim ko i kanmah zong nih kan thinlung cun kan i ruat ngai tawn ko nain voi tampi kan nunnak ah hin nifatin kan nunnak ah hin Amah Pathian nawl zul loin amah Pathian duhnak lut loin kanmah tu pawl khua kan sai kan nun caan khi Pathian mit hmuh thlarau mit hmuh ahcun ruhro kan si caan ti kha van van kan duhmi khi si. Voi tampi ah cu kanmah minung sinak hi a ṭha tuk ah kan i ruat tawn cu. A fel bik a ding bik kan i ruat tawn cu. Cu tikah cun Pathian nih khat amah Pathian duhnak kha dah si ti kan ruat loin kanmah duh pawl khua kan sai kanmah duh pawl kan tlong len tawn i Pathian kan hnulei kan chim tawn tikah cun khi lio caan te khin Pathian mit hmuh ahcun ruhro bantuk miruak bantuk kan si lio caan si ti kha ka van hin van langhter a duhmi ka si. Kan nun hi nifatin tein kan i check peng a hau i kan thinlung kan hmurka zong hi kan rin peng hau ti ka van hin van langhter ka duhmi kha si. Pathian duhnak ruat loin Pathian duhnak tual loin kanmah duh saram in kanmah seremnak in kanmah duh pawl kan tlong kan leng khua kan sa i a caan caan cu kanmah duh pawl kan chim kan rel i mi kong chia hna kan ceih mi hna kan thangchiat hna i hlop lo tuk le thanuam tuk in mi kong hna kan ceih cuahmah lio ah khin Pathian mit hmuh ahcun ruhro bantuk ka si lo ca si ti kha kan van langhter duhmi si. Kan nunnak ah hin a rocarmi nunnak kan si lengmang lio caan khi amah Pathian nawl cu lo kanmah ti pawl kan nun caan si ti kha van ah hin Ezekiel nih a kan cawnpiak mi si ti kha van van langhter duhmi kha si. Judah mi hna zong Ezekiel nih ruhro bantuk dawn na si hi ti kha tikah hmelchunhnak in a chimmi hna si ti kha tikah cun hin van langhter duhmi kha si. Cucaah cun kan nunnak nifatin te kan nunnak ah hin zumtu kan si, Pathian dawtnak theimi kan si, a hrin ṭhan cangmi kan si i Pathian minung Khrihfa kan si cang kan sinak chungah hin nifatin kan nunnak ah sualnak nih kan nunnak hi lem i hlen i khat le kalpi Pathian Pathian mithmuh ah ruhro bantuk kan si lo nak hnga ding caan nifatin thazaang kan lak i kan kan i ralrin i kan nunnak hi kan i kan i kan i siamrem a hau ko ti kha zong ah hin van langhter duhmi kha si. Kan thinlung kan ruahnak i dap hna usih, i ruat i check hna usih. Kan kan nuncan hi nifatin i check i check hna usih law Pathian dinhmuh ah ruhro bantuk kan si lo nak hnga ding caah thlarau mit in ruhro bantuk kan si lo nak hnga ding caah hin nifatin kan nunnak ah hin thazaang la hna usih ti kha ka vun ah hin a pakhatnak ah cun van langhter ka duhmi kha si. Cun a pahnihnak ah cun caang linak in caang riatnak tiang chung i kan hmuhmi kha cuti i ruhro bantukin a rak simi Pathian nawl ngaih lo ruangah sualnak ruangah Satan hlennak ruangah Satan tukforhnak ruangah voi tampi cu ruhro bantuk kan si caan zong kha a um kho ve i cu chung cun a kan sersiam ṭhantu a kan tungmer ṭhantu nunnak thaw kan pe ṭhantu cu amah Pathian bia si amah Pathian bia lila a si ti kha kan hin Ezekiel nih a langhter ṭhanmi kha si. Dal dal 30 dal 7 caang linak a caang riatnak chungah khan mah hi Pathian nih Mah hihi Bawipa Pathian nih hi ruh hna sinah hin a chimmi bia cu a si. Nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Ruh cu an hun i funtom. Ka zoh lioah ka zoh lio hna lioah cun an cungah thari kha an hung um i ti nih khan a hun khuh hna i cuam nih khan a hun zual hna, tiah a ti. Pathian bia hi kan nunnak a sersiamtu a si i cucaah cun Peter cakuat khatnak i kan relmi kha Pathian bia cu a nungmi le zungzal in a hmunmi thawngin hrin ṭhanmi nan si cang. Thi a thiam thi a thiammi nu le pa fa si ti loin thi a thiam lomi pa fa thi a thiam lomi fa nan si cang tiah timi kha si cu ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia thawngin thi a thiam ti lomi hrin ṭhanmi fa kan sinak kha a si i khat le kam ah tuan chim bantukin Satan tukforhnak ruangah cun kanmah minung minung sining i kan tlamtlin lonak ruangah Pathian hmai kha a tlamtling lomi ruhro bantuk kan rak si lio ko zongah khan Pathian bia nih cun kan nunnak ah nunnak thaw kan pek ṭhan i kan nunnak an sersiam ṭhan ti kha zongah hin van langhter ka duhmi si i Hebru caṭialtu nih Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam bantukin vainam nakin a har deuh. Hleng lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang. Hliah le caang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih, a hngalh dih tiah a timi kha si. Cun Jesuh Khrih zong nih Johan dal ruk cang cang sung cang khun kan relmi kha nannih kan chimmi dah nannih kan chimmi hna hi thlarau le nunnak a si tiah a ti. Nannih kan chimmi hna hi thlarau le nunnak a si tiah a ti. Pathian bia loin nun sersiam khawh a si lo i Pathian hi kan nunnak a kan sersiamtu si i cu Pathian a dawmi, Pathian a dawtmi a fale hna kan si. Pathian cu kan dawt tiah kan ti viar lai. Pathian cu kan dawt, Pathian cu kan i bochan. Pathian cu kan bawi si tiah kan ti i Pathian cu kan dawt tiah kan ti cio ko nain cu Pathian a dawmi hna nih cun Pathian bia hi kan duh taktak maw? Pathian bia hi kan nunnak taktak a si, kan nunnak lamhruaitu a si, kan nunnak sersiamtu a si ti hi kan thinlung kan nunnak taktak in kan cohlang kho maw ti kha tuzan caan ah Pathian bia hi kan nunnak sersiamtu si tiah kan ti tikah hin van langhter duhmi kha si. Dawtmi u le nau hna tuzan caan ah hin Pathian na daw maw tiah in ti hna ning law ka daw tiah kan ti viar lai. Ka daw lo tiah timi cu kan um bak lo tiah ka zumh ko. Sihmanhsehlaw Pathian na dawt si ahcun a bia cu na duh ne maw tiah van ti belte si lo kan kan i kan i hna hnga mu. Pathian a dawmi kan si si ahcun Pathian bia kha kan duh awk a si i Pathian a daw taktakmi kan si si ahcun Pathian bia kha kan duh awk a si. Cu Pathian bia nih cun kan nunnak cu a kan sersiam khawh ti kha kan cohlan i cu Pathian bia relnak ahcun ai lawmmi le Pathian bia relnak ah a tha thomi le Pathian bia kha a kaa thawmi kan si ding kha ka vun hin Bible ca nih a kan cawnpiak mi a si. Cun khat lei kam ah kan nunnak i ho cio pawl nih sersiam le tharchuah le nunter le ṭhawnter kha ka pawl nih kan duh ciomi si. Na nunnak hi remh na duh maw, sersiam na duh maw tiah i hal usih tuzaan ah hin ho paoh nih remh kan duh cio lai, sersiam kan duh cio lai. Cu remh khawhnak hnga ding ding caah cun teh Pathian bia cu kan rel lai maw tiah hi hal tiah cu zeitindah kan i rel cio hna hnga mu? Pathian bia hi kan rel i Pathian bia hi kan duh i cu Pathian bia nih cu kan nunnak ah a kan tawt i kan nunnak a kan sersiam i kan nunnak hi ai tharchuahmi nunnak ah kar a kan hlantertu kha ka zong ah hin mah Pathian bia si ti kha zong ah hin van langhter ka duhmi kha si i lung bantukin a hakmi minung thinlung kha tisa bantukin a nemtertu cu Pathian bia a si ti kha Ezekiel dal sawmthum le dal ruknak caang kul caang sinak chungah khan kan hmuh khawhmi kha si. Lung bantukin hakmi kan thinlung tisa bantuk a nemter i kan nunnak an sersiam kho cu Pathian bia a si ti kha kan hin van langhter ka duh. Vawlei cungah hin cauk phun hnih in um tiah buaktlak in ṭhen khawh a si. A pakhatnak cu vawlei fimthiamnak cauk, vawlei fimthiamnak in ṭialmi secular cauk a si kan, kan, ti, kan ti lai. A pahnihnak cu Pathian bia, Pathian bia Baibal cauk hi a si i cu pahnih cu tuzaan caan ah hin tlawmpal te a van cuai chunh ka van duh ngai. Carel hi ṭha tiah kan ti i kan, kan rel ko, a ṭha ko. Ca tampi rel cu fimnak a si tiah kan ti ko. Sihmanhsehlaw vawlei fimthiamnak secular ca kan relmi cun kan nunnak hin information timi lawng kan pek. Hngalhnak lawng kan pek, kan ruahnak lawng kauhter, kan thinlung kan ruahnak lawng a kauhter i kan nunnak a sersiam khotu taktak a si bal lo. Kan thinlung kan khuaruahnak cu a kauhter ko lai. Kan nawl sung tampi ka kauhter ko lai. Thil tampi zong a kan hngalhter ko lai. Tahchunhnak ah biachim hna zong hi kan va thiam ngai men ko lai dai. Kha vawlei cauk secular cauk kan relmi nih khan kanmah nunnak sersiam taktak mi um kho lo. Secular cauk kan relnak mi kan relmi midang sharing kan tuahmi hna zong nih khan midang nunnak va sersiam khawh va tunmer khawh timi khi a um kho bal lo. Le sihmanhsehlaw Pathian bia tu cu kan rel tik ahcun kan nunnak sersiamtu a si. Secular cauk cu biadawh lo ngai khi van chim ko si ahcun secular cauk tampi kan rel ko hnga, kan va theih hngal ngai ko hnga. Sihmanhsehlaw khat lei kam ah kanmah nu hrimnak in a fim pah ve lomi hna kan si sual i Pathian thei bak lomi hna kan si sual si ahcun kan relmi cauk hi kan thinlung a puamtertu keimah tinak thinlung a ṭhantertu dawh si tawn ko cu. Keimah ka hngal bik, keimah ka thiam bik, cauk cu ka rel cang, mah cu mah cu ka rel, mah cu mah cu si ti i keimah tinak thinlung tu kan nunnak ah a kan ngeihter i midang kha zei a va rel lonak, midang a va nehsawhnak, mah kha cungcuan tu thinlung tu a kan ngeihter ko cu. A fim bik hngal bik ah a kan chiahter i kan nunnak hi midang caah thlum le sunglawi tertu tu si loin midang caah hnahnok chintu khi midang caah midang nih rem lo awk in kan nunnak a kan hruaitu tu khi a si lehlam tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia tu cu kan rel si ahcun Pathian bia cu kan nunnak ah kan nunnak a kan sersiamtu si i Mirang holh cun transformation tiah ti i information si lo transformation ti si i thlennak a kan petu kan nunnak a kan thlengtu Pathian bia si ti kha cu kan hin van langhter duhmi kha si. Pathian bia lawnglawng hi kan nunnak kan thleng khotu, kan nunnak khupthal a kan let khotu cu Pathian lawnglawng, Pathian bia lawnglawng a si ti kha ka cu hin van langhter duhmi kha si. Cucaah cun daw Pathian bia a thei i Pathian dawtnak a thei i cu Pathian Pathian bia he an nunnak ai ciahmi hna an nunnak ahcun nifatin an nunnak ah thei ṭha an tlai i midang ca zohchun awk tlak in an nung i Pathian bia a rel Pathian a theimi an sinak kha a hrin ṭhanmi an sinak kha an nunnak ah mikip nih nifatin kan temmi anmah nunnak chungin thazaang tampi kan i lak tawnnak kha si cu mu. Korin Korin cu kan pahnihnak dal thum caang kan sinak kan rel lengmang mi kha mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih hnu ahcun mithar an si i nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha ai thawk cang tiah a timi kha Pathian bia nih an nunnak ah ser an nunnak a khupthal dih hna i hlanlio an sining a vialte kha an kaltak i nunning thar chungah an nun khawhnak cu cu Pathian bia nih an nunnak a sersiamnak hna ti kha ka hin van langhter ka duhmi kha si. Cun Pathian bia hi kan nunnak caah rawl zong a si ti kha nunnak rawl a si ti zong kha ka hin Jesuh nih Matthai dal li cang linak chungah khan kan rianmi chungah khan a langhter i Cathiang hi pei Cathiang hi pei minung hi rawl rawl lawng in an nung an nung kho lo sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh kha a nunnak a si tiah a ti. Minung hi rawl lawng in an nung kho lo i sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh kha an nunnak a si tiah a ti. Pathian bia hi kan nunnak a si i Pathian bia hi kan nunnak kan sersiamtu si i cu Pathian bia cu nifatin kan rel i thazaang kan lak khawhnak hnga ding caah kan Khrihfabu zong tukum ah Bible rel kum tiah kan ti bak i pakhat le pakhat thazaang kan i pek cuahmah i Bible kan rel cuahmah lio a si. A rel taktak mi nih cun nan theih ko lai cu kan pumhan te ni te tin te a rel mi cun a rel kan rel man lo caan hmanh zongah zeimaw te khi kan thinlung chuam ko cu kan siherh siherh bantuk mu pakhat bau bantuk kan thinlung chuam mi van rel ṭhannak van rel duhnak duhnak thinlung kha kan nei cu kan rel tikah cun kan thinlung chuam hna daihnak a kan pek i kan i theih lo kar in kan nunnak a sersiam cu Pathian bia si ko. Bible ca kan rel tikah khin tampi ahcun a ziam hei ka bai kho lo a chim zong tahchunhnak ah midang zong siar na ka tuah kho hna lo tiah kan ti caan tampi ko sihmanhsehlaw ṭha te pumhman te kan rel si ahcun kan i theih lo kar in kan nunnak a kan sersiamtu kan i theih lo karlak in kan nunnak a kan mawngtu le kan kan nunnak a kan mertu mah Pathian bia si cu. Na rel deuhdeuh poh si ahcun na cah thumal deuhdeuh lai i nai theih lo kar na nunnak an sersiam ko lai. Midang sharing tuah ding kan minung cu kan kan lungrang ngai tuan i kan van rel cang ta khin mi sharing tuah va tuah colh ding phun khi kan kan duh tawn cu mu. Le kha minung kan phung cu sihmanhsehlaw khati kan si khawh lo hmanh zongah kan nunnak hi kan rel deuhdeuh si ahcun nifatin kan nunnak ah hin kan i theih lo kar in kan nunnak kan sersiamtu, ṭhawnnak kan petu, thazaang kan petu, kan nunnak kan khupthar a kan lettu hi Pathian bia si ko ti kha ka ah hin Ezekiel zong nih Israel mi hna sinah a rak chim a rak chimmi hna ruhro hna chungah nunnak thaw a chuah khawhnak hnga ding cun Pathian bia kha a chim hmasa i Pathian bia in kha ruhro nak ah nawl a pek hna i a nunter hna nak kha Pathian bia a si i cu nunnak kan petu kan kan nunnak khuthar kan let khotu kan nunnak kan sersiamtu kha Pathian bia a si ti kha van hin van nolh ṭhan le van chim ṭhan lengmang ka van duhmi kha si. Cun hika dal sawm tu le dal sarihnak chung i kan relmi chungah cang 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 kuanak in cang hleilinak chung kha kan van zoh ṭhan si zeidah kan hmuh ko ti si ahcun Thiang Thlarau nih hin nunnak le ṭhawnnak a kan pek ti kha ka zong ah hin Ezekiel nih a van langhter ṭhanmi kha a si. Sihmanhsehlaw nan chungah thaw sihmanhsehlaw an chungah thaw um lo. Cun a ka thawh i thli khi bia chim tuah, mipa thli cu mipa thli cu chim tuah law hihi Pathian bia an si tiah a ti. Maw thli ra tuah, a kaa kip in ra law hi mithi hna chungah hin lut tuah law nung hna seh, tiah a ka ti. A ka fial bantukin biachim cu ka vun i thawk i thaw cu an chungah an lut i an hung nung i an ke in an dir i ralkap bu nganpi ah an hung si ti kha Ezekiel dal 30 le dal sarihnak caan kuanak an tanglei kan van rel si ahcun kan hmuh khawhmi kha si. Le hika zawn ah hin thli timi hi Hebrew holh in ruah ti ruah tiah ti si i hi thli thli a timi hi Genesis dal khatnak caan hnihnak chung i kan rel lengmangmi rilipi cu muihnak in a khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu aa chok a timi khi Pathian thlarau silosile Pathian thlipi ti zong in a cheu kan a cheu kan an leh i mah khi ka zawn i a chimmi te he khin ai khat tiah Bible study kan kan tuah tikah kan hmuh khawhmi si i a chim duhmi cu Pathian thlarau ṭhawnnak thawng lawng in nunnak kan ngei kho ti kha ka zawn ah hin a langhter a langhter duhmi kha si i Adam zong kha Pathian nih a ser hnuah nunnak thaw a phek i a nung. Nunnak petu cu Pathian thlarau a si i minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh an si lo ti kha Luk dal Johan dal ruknak caang 30 le caang 30 le caang thumnak zongah kan hmuh khawhnak kan hmuh khawhmi si i Mah hi nih a chim duhmi cu mah thil ti khawhnak minung minung mah thil ti khawhnak minung fimthiamnak kha i rinh si loin amah Pathian ṭhawnnak amah thlarau lawng nih kan nunnak lam a kan hruai i ṭhawnnak a kan pek khawhnak nunnak a kan pek khawhnak Pathian ṭhawnnak kha zong hin a langhter duhmi hi a si. David le Goliath tuanbia kha kan rel lengmang kan ngakchia tein rak kan chim i Hopaoh nih kan hmai cia dihmi kan thiam dih ciomi si. Kha zawn ah khan Goliath dohtu dingah khan Israel mi chungah minung an i kawl lengmang tikah an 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 hmu lo tikah David ngakchia te David nih khan keimah nih ka doh lai tiah a ti tikah khan Saul siangpahrang i ralkap bawi pawl nih khan a si kho lo na nangmah nih cun na doh khawh lai. Nangmah cu ralthuam zong na ngei lo, ralkap zong na ngakchia te men si cu tiah an ti i an rak nehsawh ngai kha mu. Asinain keimah ka doh ko lai tiah ti peng tikah tu nakin van chim ko si law Saul siangpahrang sin an va phakpi ti zong Saul siangpahrang kha ai thawh i a ralthuam kha pek cu mu. A ralthuam kha a si ahcun vai ka ralthuam hi vai vai hruk law va do ko ne tiah ti a ralthuam kha hruk ta cu law ngakchia te si tikah khan a ralthuam kha a hruk tikah kal kal kho ti lo i a kal tak ṭhan kha mu. A kal tak ṭhan i kha vialte kha kal tak ṭhan i Israel Israel Pathian ralkap bu bawipa min in hi Goliath hi ka doh lai tiah a ti tikah kha ralthuam vialte kha kaltak i ṭhiangṭhunh le lungmil a hmemi tete panga le lungchehnak chai kha ai put ti kha ka zung hin kan hmuhmi kha si cu mu. Ṭhiangṭhunh le lung lung a milmi hme tete panga le lungchehnak chai kha ai put i Goliath kha va kal hnawh. Cu tikah Goliath nih timi cu, "Hei ngakchia pa, uico ah maw na ka rel? Fung he cun na ka chuah hnawh," tiah ti cu. "Uico ah maw na ka rel? Fung he cun na ka fung he cun fung he cun na ka chuah hnawh," tiah a ti i a chai a put ka fung a rel sala cu. "Uico ah maw na ka rel? Fung he cun na ka chuah hnawh," tiah a ti i cu tikah David nih David nih timi cu Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, "Nang nih cun vainam le fei le fei ngan pipi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian na zawmhtaihmi min khan kan chuahhnawh," tiah a ti cu. Ralkapbu Bawipa na zawmhtaihmi Israel, Israel Pathian min khan kan chuahhnawh tiah a ti i chim duhmi cu vawlei vawlei ṭhawnnak, vawlei hriamnam, vawlei ralthuam vialte kha si loin ralkapbu Bawipa Pathian ṭhawnnak he kan chuahhnawh tiah a ti i a ti bantuk tein kha Goliath kha fawi tein David nih a thah khawh ti kha kan Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh khawhmi kha si. Cu nih a langhter duhmi cu minung kan ṭhawnnak, minung kan sinak kan i bochan lengmangmi hi Pathian hmaika ah zeihmanh rak si lo zia, Pathian ṭhawnnak he tahchunh ahcun zeihmanh rak si lo zia ka hin fiang tein a langhter duhmi kha si. Kanmah minung sinak, kanmah ṭhawnnak kan i rinh tik poah ah Pathian ṭhawnnak a lang kho lo i Pathian ai phuang kho lo i sihmanhsehlaw kanmah minung sinak, kanmah keimah tinak thinlung, kanmah minung sinak kha kan chiah ta i Pathian kan i bochan i thlarau kan i sawm i Jesuh Khrih Jesuh Khrih kan i kan i sawm i kan thuk kan i bil tik poah ahcun Pathian nih A thlarau in ṭhawnnak a kan pek i minung thil ti khawhnak pin lei ah kanmah nih kan ruah khawhmi kan tuaktan khawhmi pin lei ah kan ti khawhnak mi pin lei ah ṭhawnnak a kan pek i teinak a kan pe tawntu a sinak kha David le Goliath an i tuknak chungin kan hmuh khawhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ṭhawnnak ai bochanmi mi kan si ziak ah hin Ezekiel nih a kan cawnpiak mi a si. Cu a donghnak ahcun zeidah si kan ti si ahcun cuti Pathian bia nih kan nunnak ah ṭhawnnak a kan pek i kan nunnak a kan sersiam i kar a kan hlanter i amah sunparnak a kan langhter a langhtermi kan sinak chungah hin amah Pathian sinah amah Pathian hmaika ah a kan funtom ṭhantu zong hi amah Pathian thlarau lila si ko ti kha Ezekiel nih a langhter duhmi kha si. Ezekiel cu phengphel pahnih kha a lakter i phelkhat ah phelkhat ah phelkhat ah an can nakhnga an pahnih cun komh hlah. Na kut cungah aa bil, aa bil khomi phengphel pakhat ah i cang hna seh tiah a ti. Hi a chim duhmi cu Israel mi hna hi Israel mi hna karlak ah hin i ṭhennak, chaklei pennak, thlanglei pennak ti bantukin Judah mi cungah hin i ṭhennak a rak um lengmang. Cun Judah mi tuanbia kan zoh tik zongah anmah Judah mi lawng kha Pathian thimmi miphun kan si an ti i miphun dang hna kha zeihmanh an rak rel lo an rak rel hna lo i tahchunhnak ah hell ram i kan kal te tik hmanh ah Israel mi Judah mi si lomi cu hell ram i ti dingmi meithil tu bantuk an si lai ti bantukin thleidannak an rak an rak ngeihmi kha ka zong ah hin a si lo ka zong hi a langhter mi kha si. I thleidannak um ti loin a funtomtu hna Israel mi hna chung zongah thlanglei pennak chaklei pennak timi pennak um ti loin an rak i ṭhenmi phengphel pahnih kha fonh in hmunkhat ah amah Pathian thlarau nih a funtom ti hna lainak ding kong kha a langhter duhmi kha si. Cuti cu bantuk ṭhiamṭhiam in Biakam Thar chan kan hung phak tikah Judah mi le Jentail mi timi thleidannak um ti lonak ding zong kha a langhtertu a si i Jesuh Khrih hung chuah te lainak zong kha a langhtertu Jesuh Khrih nih thlarau in hmunkhat ah a kan funtom timi a fale kan si te lai nak ding zong kha hika zawn hin a langhtertu si tiah hrilhfiah ṭialtu theologian pawl nih an chim lengmang mi kha si. Pumkhat kan si pumkhat kan si khawhnak hnga ding caah a kan fun a kan funtom kho taktak tu kan dihlak te hi pumkhat kan si khawhnak hnga ding caah a kan funtom kho taktak cu Jesuh Khrih thlarau lawng Thiang Thlarau lawng si ti kha ka zong ah hin kan hmuh khawhmi si i Jesuh Khrih zong nih Johan dal 17 nak caan le caan khat ah khan an dihlak in pumkhat an sinak hnga ding caah thla ka cam tiah a ti. An dihlak pumkhat an sinak hnga ding caah thla ka cam tiah tiah a ti i Jentail mi le Judah mi thleidan ti loin amah Jesuh Khrih ah pumkhat an si khawhnak hnga ding caah thla ka cam tiah a ti i Zumtu hmasa hna an tuanbia zong kan zoh tikah hmunkhat te ah an i funtom hna i an ngeih an chiahmi an ngeih an chiahmi an thilri zong an i hawm hna i an ngeihmi eidin te zong hmunkhat ah an i hawm hna i hmunkhat te ah Pathian an thangṭhat ti hna i zanlei zong ah kan rian mi lamkaltu dal khatnak chung kan zoh tikah hmunkhat te ah an ngeihmi kha an rak chuah cio i an i hawm ṭi hna tikah midang nih khan an hmaizah hna i an upat hna i Jesuh Khrih hnuzultu an sinak kha an lutak in an langhtermi kha ka ah hin kan hmuh kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Pathian thlarau kan timi, Thiang Thlarau kan timi hi kan nunnak ah a kan ṭhentu, a kan huattertu si loin a kan funtom, a kan funtomtu, pumkhat a kan sitertu a si ti kha ka ah hin Ezekiel kan relmi chungah a langhtermi a langhtermi kha si. Cucaah cun tuzan caan ah A donghnak ah kan chim ka duhmi cu kan nunnak ah hin voi tampi ahcun zumtu kan si kan ti ko bu ah Pathian fale kan si Khrihfa kan si kan ti ko bu ah Satan nih a kan tukforhnak ruangah Satan nih a kan hlennak ruangah hi vawlei thil kal hi hi vawlei thil kal ning in kan kal ve sual ruangah hin Pathian min hmuh ah Pathian mit ah thlarau mit cun ruro bantuk kan si kan si caan hi voi tampi a um ti hi hngal hna usih law kan nunnak ah hin amah Pathian duhnak kawl bu tein amah Pathian duhnak luat bu tein a sunparnak kal khotu kan si khawhnak hnga ding caah kan dihlak thazaang la hna usih ti kan sawm kan duh hna. Kan nunnak ah hin thlarau nih a kan pekmi nunnak taktak le ṭhawnnak a ngeimi kan si zia kha kan i hngalh i amah sunparnak kan langhter i cuticun cu thlarau nih cun kan dihlak hi a kan funtom i kan nih Khrihfabu hna cu mi tlawmte kan si chungkhar bantuk mi tlawmte kan simi cungah hin amah thlarau nih a funtommi Khrihfabu kan si i dawtnak in karhlang ṭimi kan si i zawnruahnak in karhlang ṭimi kan si i amah Pathian sunparnak langhter kho tu kan si khawhnak hnga ding caah kan dihlak thazaang la hna usih ti cu tuan caan ah hin sawm kan duh hna a si i kan nunnak ah hin amah Pathian sunparnak langhter khotu kan si khawhnak hnga ding caah kan dihlak thazaang la hna usih ti kan caan sawm kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak selaw amah sunparnak hnga ding caah kan dihlak thluachuahnak kan pe chin ko seh. Amen.